E ta asina ku Ducapro a entamá un kaso sumario kontra di Hits 100, puntrando hues pa permiso pa blòkia Hits 100 pa toka kualke músika di artistanan ku nan ta representá. Well, naturalmente, e promé pregunta ku nos di parti di radio a puntra ta ken e artistanan aki ta, pasobra si no tin aklarashon riba ken bo ta representá, e ora nos no por sa kua músika nos mag di toka òf kua músika bo no mag di toka. Es mas, si lo tin klaridat riba esei, nos tambe lo ke sa ken a apoderá nan pa aktua di parti di artistanan aki. Primordialmente, hues a komprondé nos posishon, anto tambe a puntra Ducapro pa klarifiká ken asina nan ta eigenlijk representá. A bini na kla ku aparentemente nan lo ta trahando huntu ku Buma Stemra, ku ta un organisashon internashonal, por lo menos na Hulanda, ku na Hulanda tin outoridat pa aktua den derecho di músika di parti di outor. No? Na Aruba no tin un base di lei aktualmente ku ta apoderá un organisashon spesífiko pa hasi esei. Ducapro tin intenshon pa hasi esei pa islanan den Karibe. Na promé lugá, e kaso a entamá, manera bo tambe sa, kontra di Hits 100. Sin embargo, e intenshon ta mustra ta ku nan e organisashon aki Ducapro, ku nos no sa ken nan ta te awe, a nos a puntra den korte, e intenshon ta ku e organisashon aki, e fundashon aki, lo bai, ban pone, kier, manera abogado splika, kobra e tarifanan ku nan tin pensá pa bai implementá. I den e siguiente 2 lunanan nos ta bai negoshá kiko nan ke kobra nos. Awo, Hits 100 su posishon ta ku nos no ta kontra pa paga. Nos kier paga, nos kier ta legal, bo kier ta safe online i den aire riba frekuensia modulá, FM, pero nos ke sa ken nos ta paga, ku struktura di organisashon ta ku ta bai bisa ku nan ta bai paga artistanan. Pasobra nos tambe ke wòrdu kubrí i sa ku loke nos ta paga ta wòrdu bon usá pa paga e artistanan, berdat? I e plaka ku nos ta bai paga, manera nos abogado a bisa, e plaka no ta wòrdu ganá fásil. E radionan na Aruba ta den un situashon hopi partikular. Den apenas 30 kilometer di largura, e pais aki ku 115 pa 120 mil habitante, nos tin 22 radio, 21 ta komersial. Riba bo pregunta, e asosiashon di radio, nos ta representá, bo por bisa, mayoria, si no ta radio di parlamento, no, pero bo por bisa mayoria di tur radionan komersial, nos tur ta uní, e gran parti, bo por bisa 80 pa 90%, segun mi, si no ta 100%. I nos tur tin e posishon ku nos kier paga, pero e dilema ta, òf e issue ta, nos lo kier paga un suma ku ta un suma hustu, pa motibu ku e konsiderashon sosial ekonómiko di nos pais ta diferente ku Hulanda i Merka. Aki nan bo tin mas media di un komunidat chikitu, ta gana poko i e cost of doing business na Aruba tambe ta haltu. Es desir, ku loke bo ta gana per minüt, per dag, na Aruba ta hopi diferente ku loke bo ta hasi na Merka òf na Hulanda. Dus nos ta deseá pa ora nos sinta na mesa ku e organisashon ku hues a bisa ku nos ta sinta ku nan awo, pa motibu ku ta nan a entamá e kaso, nos no ta obligá pa yega na un deal ku nan so, pero nos ta bai na mesa ku e intenshon pa yega na un deal ku ta hustu pa e emisoranan, kaminda nos por sigui sobrebibí.